Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi 100. videomu çekeceğim. Bu sefer orman labirentinden kaçmayı deneyeceğim. Şimdi buna gireceğim. Şöyle eşyalarım var. Arbalet var ya. Kılıç falan vermiş ya, acaba bir şeyler mi gelir? Çok gıcık bir labirentmiş. Hiçbir yerde yok. Belki sonradan yüksel de gelebilir. Oo. Oo. Güzel gibi. Her şeyi aldım buradaki. Hatta sandığı bile alacağım. Çıkacağım mı acaba buradan? Çıkıyorum sanırım. Evet, çıkacakmış. Tamam, çıktım gene. Nereye atlasam? Labirentin üstüne çıkarım ki ben. Ne çıktım? Çok kolay olacak. Böyle bile zor. Bu kadar büyük labirent. Neyse, hile yapmayayım, ben atlıyorum aşağı. Hoş, ne? Alt kat mı var? Geçiyorum. Oo, çok güzel bir yere denk geldim. İyi ki de atlamışım. Oh. Şunu alayım, bunu da alayım. O kürek. O bayağı şey çıktı. Bu ne? Deri ceket. Neyse. Tam set olduk şimdiden. Hemen terimi bir düzenleyeyim. Daha bir üst katı da vardı. Kazma. Hatta altın.
Bayağı. Oo, arbalet kalsın gene. Bu niye açılmıyor? Açılmıyor. Ne yaptım ben ya? Ah, şimdi açıldı. Direnç iksiri. Lapisim olur. Lapis bulursam gene buraya gelirim. Nether portalı var şurada. En son gireceğim. Kapıyı şimdi arayamam. Neyse ben gideyim en iyisi şu Nether'a. Enderman'e bakayım. Ben şimdi burada ne yapacağım ya? Cidden de Nether'a gidiyormuş. Ben çıkayım en iyisi. Ne oluyor? Oyun bug'a girdi. Ya ne oluyor? Okuldan ya oku kullanamıyorum ki, ne yapayım ya? Gene buraya çıktım. Okum da gitti. Tutunabileceğim sarmaşık var mı? Var. Yine başa döndüm.
Ha, gene buraya gel. Şöyle en üstüne çıkacağım. Şurada bir oda gördüm. Ne oldu şimdi? Kim vuruyor? Alamadı. Alamadı. Videonun sonunda bu moda puan vereceğim. Sonunda be. Bu ne? Ben buna mı çabalıyordum? Kesin çıkmaz yol. Evet. Ha. Yarım kalp. Ya ölüm. Hadi öl artık. Bir tane kılıç yapayım kendime en iyisi. Hatta kazma yapayım, sonra kılıç yaparım.
Hayır ya. Bu sefer bulacağım aynı yeri. Oo. Şunu giyeyim. Ay. Yeter ya. Bunu da giyemiyorum ok gibi. Böyle giyeyim. Çok bug'a giriyor. O yüzden bir yıldız kırarım. Kendi kendine oyun önlendiriyor. Çok bug'a giriyor. Tam sonunda kılıç yapabileceğim bir tane. Şey bulsam. Az önce gördüğüm yeri. Neyse. Kılıcımı yapayım. Üst kısma çıksam bulurum sanırım da. Nerede ya? Var yaratık çıksın. Biraz savaşayım. Az öncekiler. Atlar mıyım? Atla. Oh. Buldum en azından.
100 kez düştüm ya buradan gelirken. Oh. Oo, güçlü. Aa, bu benim eşyalarımı almış. Az öncekileri geri kazandım. Ben niye çıktım? Ay! Yeter ya. Hadi hızlı. Şurada olması lazım. Ay yeter. Gene en azından buldum. Hadi. Eşyalarını bulmam lazım. Sen geç. Ha, burada. Kim oraya? Enderman mi bana saldırıyor? Ne oluyor ya? Ha, bana saldırmıyor da. Bana bakmaya çalışıyor. Çenkimi alayım şuraya. Sonunda. O 2 tane. Ya balçıklar ne alaka? Bunu almıştım da. Net aldım.
Bu ne? Almışım. Bir tane balçık bloğu yapsam çok iyi olur. Sen de bit ya. Kritik vuruşla zombiyi 2'de öldürüyoruz. Ben niye böyle bir şey yaptım? Şuraya çalışma masamı da koyayım. Yaklaşmadan öldüreceğim. Bu ne? Oo. Şu etlere bak. Bu evi yağmalamamıştım. Ama üst katı yok sanırım. Aa, varmış. Bu nasıl gözden kaçırdım. Ama sandık yok gibi var. Ben o zaman aşağıdaki sandığı görmemişim. Yukarıdakini görmüşüm. Hatta cengimi de üst almıştım. Maden var. Neyse hiç gitmeyeyim. Artık puanlama işine geçelim. Şimdi direkt puanlamayacağım. İlk bir kağıda yazayım. Kağıt bulmam lazım. Ne varmış? Tamam. Kalem. Tamam, yazayım. Şimdi kameramı açacağım size. Şimdi böyle göreceksiniz. Burayı değil ama. Burayı. Şimdi şunu çıkarayım, gerek yok. Elimde defter var, bir de kalem. Ne yazayım? Kaç puan olsun? 5 üzerinden 3 yıldız veriyorum ben. Çünkü bazen bug'a giriyor. Bir de yani o 2 yıldızını şeyden aldı. Zorluğundan aldı. 1 yıldızını yapılarından aldı. Güzel yapı yapmış. 3 yıldız verdim. Dezavantajları çok fazla giriyordu. Ve
ve bir şey yok da çok fazla baka girdi. O kadar. Sevdim. O zaman 100. videonun da videoyu da tamamlamış olduk. Sonraki videoda görüşürüz.